Pais kom dhau mas. Pais kom dhau es kuv kaw rooj vag mas. Puas muaj nyuj a? Yog cas nyuj lam pais xwb. Tam sim no yog tab tom tuaj txog, tab tom tuaj khoob khuab txog qhov ntes ntses na. Tsam tiv cav ces pawv no na. Tab tom muab lub dab no coj los puav lub tauv khaub tim no es yuav txhom ntses no na. Cov no yug ntses tham mas xaj, tsis tau pub a has nyob puag tom teb xwb na, ces thiaj li muaj khaub npaum li no na. Cov no mas qab heev li os. Tsis pom, koj txhob txwm yuav muab yawm yij mus rau tom qhov tod xwb mas. Lab ntses yom, lab ntses loj kawg li na. Ib co pam kiv lej xwb yom, pam kiv nyab thiab pam nis thiab no na. Tham mas xaj tiag tiag li na yom. Kuv tseg cov paus tsam tuaj yuav xyaw es yuav hau. Los tseem tiag tiag, los tseem tiag tiag, hnub no tsis tau pom ib hnub yuav los tseem pom hnub no li puas yog? Tuaj nyeem tib si.